Jorm hnyouv yiem Ziouv, jorm hnyouv zoux kuv sic yiem hnyouv namx nyei lungh ndiev. Mbuo mv zuqc cai gorngv ih gitv mbuo yiem nyei, ih jaax mbuo yiem nyei, ih zanc mbuo yiem nyei ziangh hoc naaic maaih mienh namx hnyouv, hnyouv namx yiem Ziouv, hnyouv namx taux zoux kuv sic. Mbuo se daaih gorngv mbuo zuqc hoqc taux jorm hnyouv yiem Ziouv, jorm hnyouv zoux kuv sic yiem hnyouv namx nyei lungh ndiev. Maaih buo kang Ging-Sou, E^fe^so Sou 2 zaang 10 yiemc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 3 zaang 13 yiemc, Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 7 yiemc mingh taux 10 yiemc. Maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv orqc, liuz fai mbuo koi mbuo m'normh daaih muangx jienv Tin-Hungh nyei waac. E^fe^so Sou 2 zaang 10 yiemc. Se Tin-Hungh, naaiv Baulo gorngv, se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih, bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix mbuo zoux nyei kuv sic. Mbuo muangx longx kuv sic joux waac orqc. Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou 3 zaang 13 yiemc, Gorx-youz aac, meih mbuo zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx. Maaih eix leiz gorngv maaih mienh orqc, namx hnyouv taux zoux kuv sic nyei jauv, namx hnyouv taux Ziouv nyei jauv. Yiem Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 7 yiemc mingh taux 10 yiemc, Baulo yaac gorngv fih hnangv nyei gorngv, maiv dungx nduov ganh. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc. Se gorngv mienh sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, se hnangv zuangx nyim njiec ndau nor, siou daaih nyei se bun ninh zuqc daic. Mv baac mienh ei Singx Lingh zuangx, Singx Lingh ziouc bun mienh siou daaih nyei se yietc liuz nyei maengc. Zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx. Se gorngv mbuo maiv tuix bouc, maiv tuix nor, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-sengh. Hnangv naaic, haaix zanc maaih qangx, mbuo oix zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh. Lengc jeiv nyei oix zuqc tengx weic sienx Yesu benx yietc biauv nyei mienh wuov deix. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc deix Ging-Sou orqc. Hnangv haaix nor heuc mbuo mv dungx namx hnyouv yiem Ziouv, mv dungx namx hnyouv yiem kuv sic, zoux kuv sic jauv yiem hnyouv namx nyei lungh ndiev. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, meih nyei waac mengh mengh nyei gorngv yaac hatc taux yie mbuo, heuc yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh zoux kuv sic maiv dungx namx hnyouv, maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc meih zeix yie mbuo daaih, yaac zuoqc yie mbuo nzuonx daaih weic zoux kuv sic. Meih nyei waac Ging-Sou mengh nyei, Zaangc Diex. Yie mbuo zuiz-mienh maaih ziangh hoc, maaih ziex nyungc nyei zoux bun yie mbuo nyei hnyouv namx, zoux bun yie mbuo ndortv hnyouv, zoux bun yie mbuo tuix bouc. Tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz, fioux yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo aengx jorm hnyouv yiem Ziouv, jorm hnyouv zoux kuv sic, jorm hnyouv gan longx Ziouv, jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh maaih nyungc gong yie mbuo haih zoux weic Ziouv. Ziouv se daaih liouh jienv yie mbuo yiem naaiv baamh gen. Tov Singx Lingh bun yie mbuo nyei hnyouv mau hnangv longx nyei ndau haih zipv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, kungx longx nyei ndau haih zipv longx nyei nyim njiec daaih yiem ninh mbuo hnyouv, liuz se daaih haih cuotv nyaah, haih ziangh biouv. Zaangc Diex, laengz zingh Singx Lingh ziangh nyei biouv yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun yie mbuo ih ndorm haih nzieqc nzingx nyei muangx meih doz. Yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv dorh yie douc meih nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien. Mv gunv gorngv ninh mbuo zueiz jienv naaiv muangx taux meih doz fai yiem ganh norm dorngx ninh mbuo longc jaa-sic haiz taux meih doz, tov Ziouv dorh ninh mbuo haiz yiem ninh mbuo m'normh, njiec taux ninh mbuo hnyouv daaih, bun ninh mbuo hnyouv haih zaangh Ziouv nyei waac, haih dorh Ziouv nyei waac daaih zanx jienv ninh mbuo hnyouv, haih zanc-zanc ziu yiez fei fangv taux Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, mv daan hnangv dorh Ziouv nyei waac mingh longc, mingh ziangh jienv yiem ninh mbuo maengc oc. Zaangc Diex, yie daux gaux yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, weic Yesu nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo hiuv duqv gorngv oc, zoux kuv sic fai zoux longx nyei sic mv haih njoux mbuo. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv zeiz zoux kuv sic daaih bun mbuo duqv njoux. Maiv maaih yietc nyungc mbuo haih zoux nyei bun mbuo haih njoux mbuo ganh. Maiv maaih yietc nyungc mbuo haih zoux nyei bun mbuo haih biaux duqv ndutv deic nyuoqc. Mbuo duqv njoux, mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc, weic Tin-Hungh njoux mbuo, weic mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc mingh taux 9 yiemc mengh nyei njaaux taux naaic. Mv baac sienx liuz Yesu nyei mienh nor, mbuo oix zuqc zoux kuv sic, zoux longx nyei sic, biux mengh gorngv Tin-Hungh njoux mbuo mi'aqv. Zoux kuv sic hnangv nor, kungx nzuih gorngv sienx, mv baac maengc mv ziangh fai mv zoux sic biux mengh gorngv mbuo sienx Yesu nor oc, mbuo buangh Yesu nyei ziangh hoc hnangv naaiv nor oc. Yiem Matv^tai Sou da'7 zaang 21 mingh taux 23 ninh gorngv, Yesu gorngv oc, Heuc jienv yie, Ziouv aah, Ziouv aah, wuov deix mienh, maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Muangx longx Tin-Hungh waac oc. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Kungx ei oc, mbuo mangc taux, taux siemv zuiz wuov hnoi, mienh camv oix mbuox yie, Ziouv aah, Ziouv aah, yie mbuo dengv meih nyei mbuox douc Tin-Hungh nyei waac, yaac zunc mienv cuotv, yaac zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic camv. Wuov zanc yie oix gorngv mbuox ninh mbuo, naaiv Yesu gorngv, Yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh gaanv biaux nqoi maah! Mbuo zoux waaic nyei mienh nor, ninh gorngv oc. Naaiv jienv nyei gorngv taux gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo zuqc zoux kuv sic, mv zeiz zoux waaic nyei sic. Zoux longx nyei sic, zoux zuqc nyei sic, fai zoux kuv sic naaic, yietc nyungc mbiuv taux njoux en nyei zorng-zengx. Meih hnangv naaiv hiuv duqv gorngv meih sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ih zanc meih zoux kuv sic. Gaa^laa^tie Sou da'6 zaang da'9 yiemc se gorngv, zoux kuv sic maiv dungx namx hnyouv. Se gorngv mbuo maiv tuix nor, taux ziangh hoc mbuo maaih siou-seng. Naaiv yiemc Ging-Sou bun cing gorngv mbuo maaih ziangh hoc naaic mbuo namx hnyouv nyei, mbuo maaih ziangh hoc mbuo yaac tuix bouc nyei. Sienx Yesu mienh yaac hnangv nor nyei oc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv haih tuix jienv mingh. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo yiem hnyouv namx nyei lungh ndiev, mbuo buatc taux mienh namx taux Tin-Hungh nyei jauv, mienh mv jorm taux Tin-Hungh nyei jauv, mienh namx taux zoux kuv sic nyei jauv. Sienx Yesu nyei mienh mbuo hnangv haaix nor haih jorm hnyouv yiem Ziouv, haih jorm hnyouv zoux kuv sic? Yie gorngv mbuox mbuo, kungx Ziouv ganh haih bun mbuo haih jorm hnyouv. Kungx jorm hnyouv yiem Ziouv ganh bun mbuo mv namx hnyouv. Mbuo oix mv namx hnyouv nor, mbuo zuqc jorm hnyouv yiem Ziouv, kungx Tin-Hungh bun mbuo hnangv. Jiu-baang naaic mv maaih haaix nyungc za'eix haih yuoqc meih mbuo. Mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox mv maaih haaix nyungc za'eix haih yuoqc mbuo. Mbuo zoux domh mienh mienh mbuo mv maaih haaix nyungc za'eix haih yuoqc mbuo nyei fu'jueiv. Cuotv liuz ninh mbuo jorm hnyouv yiem Ziouv naaic, se gorngv ninh mbuo dorh dieh nyungc daaih zoux bun ninh mbuo jorm hnyouv, jorm caamx baav hnangv aengx namx mi'aqv. Mbuo buatc maaih deix mienh jorm hnyouv doqc Ging-Sou caamx baav hnangv ninh namx mi'aqv, weic zuqc ninh mv zeiz jorm hnyouv yiem Ziouv, mv zeiz yiem Ging-Sou dauh Ziouv. Maaih deix mienh ninh mbuo maaih dieh nyungc zoux bun ninh mbuo jorm hnyouv i ziex caamx, mv baac se gorngv meih mv jorm hnyouv yiem Ziouv naaic, zaih dangh nziouv zanc meih daaih namx hnyouv mi'aqv. Hnangv mbuo buatc nor, mienh camv naaic ninh mbuo koqv hoqc sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh mbuo jorm hnyouv gorx zoux kuv sic, jorm hnyouv muangx Ziouv nyei waac. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo siang-sienx Yesu daaih, siang-sienx daaih ninh mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo jangx taux Ziouv nyei en, a'hneiv ninh mbuo duqv yiem hmuangx bieqc njang daaih. Ninh mbuo mv zuqc zoux zuiz nyei nouh, mv zuqc zoux mienv nyei nouh. Ih zanc ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh mbuo mv zuqc zoux zuiz, zuqc zoux mienv nyei nouh, zoux bun ninh mbuo maaih orn-lorqc gorx, ninh mbuo jorm hnyouv yiem Ziouv nyei. Mbuo gengh haiz maaih orn-lorqc jorm hnyouv zoux kuv sic dongh norm ziangh hoc naaic. Mv baac liuz mbuo buatc ninh mbuo sienx lauh deix, sienx lauh deix, se gorngv ninh mbuo mv jorm hnyouv yiem Ziouv nor, ninh mbuo buatc namx jienv hnyouv njiec. Ziangh hoc jiex jienv mingh, mbuo jiez gorn mv jorm hnyouv yiem Ziouv, mv jorm hnyouv zoux kuv sic. Mbuo hnyouv namx jienv mingh, mv gunv weic mbuo buangh zuqc sic. Maaih deix mienh hnyouv namx oc, weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc sic. Weic zeiz oc, mv daan gorngv ninh mbuo buangh zuqc sic hnangv, weic zuqc ninh mbuo hnyouv namx naaic, ninh mbuo buatc nyei sic. Ninh mbuo ganh mv buangh, mv baac ninh mbuo buatc sic cuotv daaih, lungh ndiev nyei sic, maaih ziex nyungc waaic nyei sic, ninh mbuo namx hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv. Ninh mbuo buatc weic mienh camv zoux orqv sic, zoux bun ninh mbuo namx hnyouv mv zoux kuv sic. Maaih deix oc, weic ganh zoux nyei zuiz ninh mbuo namx hnyouv mv zoux kuv sic. Maaih deix weic ganh nyei hnyouv oc, weic zuqc maaih ziex nyungc seix hnyouv nyei jauv, liuz maaih ziex nyungc daaih baeng mbuo, ziex nyungc daaih yuoqc mbuo, bun mbuo leih go Ziouv, liuz bun mbuo mv jorm hnyouv yiem Ziouv, mv jorm hnyouv zoux kuv sic. Fai maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv oc, ninh mbuo zoux kuv sic naaic maiv lamh longc. Ninh mbuo zoux kuv sic naaic daaih mv lamh longc weic zuqc haaix nyungc? Buatc orqv sic mienh yaac buatc duqv longx nyei. Ninh mbuo zoux longx nyei sic gan longx Tin-Hungh, zoux kuv sic buatc corc maaih gauh maaih kouv naanc. Weic zuqc ninh mbuo mangc taux minc zinh, ninh mbuo mv mangc taux hoz nqaang nyei jauv. Ndongc haaix maaih nyungc orqc, ndongc haaix maaih nyungc zoux bun mienh wuov hnyouv namx, namx hnyouv taux kuv sic jauv. Hnangv nor ih hnoi mbuo naaic taux nor, mbuo hnangv haaix nor orqc, sienx Yesu mienh, mbuo hnangv haaix nor goux jienv mbuo nyei maengc, dangv jienv bun mbuo mv namx hnyouv zoux kuv sic, bun mbuo mv namx hnyouv yiem Tin-Hungh, bun mbuo zanc-zanc jorm hnyouv yiem Tin-Hungh orqc. Hnangv nor mbuo mangc muonc deix, da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux orqc, namx hnyouv zoux kuv sic, namx hnyouv yiem maengc, namx hnyouv buatc orqv, buatc orqv nyei jauv cuotv daaih, buatc orqv nyei mienh duqv longx, namx hnyouv yiem seix zaangc, namx hnyouv yiem naaiv lungh ndiev cuotv daaih nyei sic. Mv gunv namx hnyouv weic haaix nyungc baac orqc, zoux haaix nyungc hnangv naaic. Mbuo mangc da'yietv jiex nyungc orqc, namx hnyouv nyei jauv za'gengh maaih camv orqc. Hnangv yie gorngv nor, yaac weic ziex diuc. Mbuo mv haih saauv duqv hingh gorngv mienh zoux haaix nyungc namx hnyouv. Sienx Yesu mienh aqc duqv bun ninh mbuo nyiemc gorngv ninh mbuo naaic namx hnyouv taux Ziouv nyei jauv. Ninh mbuo namx hnyouv taux zoux kuv sic. Aqc duqv bun ninh mbuo nyiemc gorngv ninh mbuo tuix bouc. Aqc duqv bun ninh mbuo nyiemc gorngv ninh mbuo naaic mv jorm hnyouv zoux kuv sic, ninh mbuo mv hnamv Ziouv hnangv daauh dangh nor, ninh mbuo mv longc nzengc hnyouv, mv longc nzengc za'eix, mv longc nzengc cong-mengh, mv longc nzengc qaqv hnamv Ziouv. Mbuo mv buangh jiex mienh, ninh mbuo gorngv hnangv nor gorngv mbuox meih orqc. Yie naaic gaax mienh orqc, maaih deix mienh gorngv, meih longx nyei fai nor? Ninh mbuo gorngv longx nyei nor. Ninh mbuo gorngv longx nor, ninh mbuo dau taux ninh mbuo sin orqc. Mv baac yie naaic gaax ninh mbuo, mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx nyei fai? Nor mienh gengh aqc duqv dau nyei orqc. Weic zuqc se gorngv maaih i diuc hnangv, meih gengh wangc siangx fai meih gorngv-baeqc. Meih mv wangc siangx mv baac meih guaix dau gorngv meih wangc siangx nyei nor. Fai meih lingh wuonh butv baengc, lingh wuonh mv wangc siangx mv baac meih gorngv mbuox mienh lingh wuonh wangc siangx nyei. Maaih deix baav mienh sin hnyouv orqc, wangc siangx, lingh wuonh mv wangc siangx. Baulo ninh hiuv duqv orqc, Gaa^laa^tie Saengv nyei jiu-baang maaih ziex nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc, haih zoux bun ninh mbuo namx hnyouv, fai gorngv namx hnyouv taux zoux kuv sic nyei jauv. Ninh cingx hatc ninh mbuo, ninh cingx gorngv mbuox ninh mbuo orqc, zoux kuv sic maiv dungx namx hnyouv, maiv dungx hnyouv namx. Yie oix dorh ninh nyei waac daaih mbuox mbuo orqc, mbuo zoux kuv sic nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh orqc, mv dungx namx hnyouv. Mv daan gorngv weic haaix nyungc sic cuotv daaih mbuo buatc nyei orqc, mbuo gengh zuqc jorm hnyouv. Baulo naaic mengh jiex dauh, Baulo naaic ninh mengh jiex, ninh gauh bieqc hnyouv jiex taux namx hnyouv zoux kuv sic nyei jauv. Corc mbuo mangc taux ninh saauv taux ninh buangh nyei kouv naanc orqc, zuqc mienh mborqv ninh mbu'ziex nzunc, zuqc nzangv mbienv mbu'ziex nzunc, zuqc mienh zoux doqc ninh ndongc haaix camv, zuqc ngorc hnaangx ndongc haaix camv. Saauv mv hingh orqc, mbuo doqc taux ninh zingh ginx. Ninh hiuv duqv nyei orqc, hiuv duqv gorngv ninh bieqc hnyouv taux namx hnyouv zoux kuv sic nyei jauv, weic zuqc ninh hiuv duqv ninh ganh buangh zuqc ziex nyungc yiem ninh nyei maengc. Maaih ziangh hoc haih zoux bun ninh namx hnyouv, mv baac Baulo ninh mv namx hnyouv. Mbuo hnamv gaax maah orqc, mbuo mingh taux norm laangz mingh zunh kuv fienx, ninh mbuo zungv mv zaah taux meih, mv hiuv duqv gorngv meih zoux Lomaa mienh nyei baeqc fingx, zorqv meih mborqv liuz, zorqv meih wuonx loh liuz, lungh muonz zanc ndamv muonz ndamv seix meih baaux nzung ceng Tin-Hungh fai meih ngopv? Baulo caux ninh nyei doic lungh muonz ndamv muonz ndamv seix baaux nzung ceng Tin-Hungh. Tin-Hungh njoux ninh mbuo orqc. Mv daan Tin-Hungh njoux ninh mbuo hnangv, mienh yiem ga'hlen mienh muangx haaix douz nzengc. Liuz goux loh nyei mienh sienx Tin-Hungh. Liuz da'nyeic ndorm orqc, zoux bieiv nyei mienh yiem wuov laangz hiuv duqv gorngv ninh mbuo mborqv dorngc Lomaa Saengv nyei baeqc fingx, ninh mbuo gamh nziex gorngv mv fungc aqv. Mbuo buatc taux yie gorngv nyei eix leiz naaic orqc, maaih ziex nyungc haih zoux bun ninh mbuo namx hnyouv nyei mv baac zuqc mienh hnangv nor zoux mv baac ninh mbuo corc ndaamv muonz ndaamv seix baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yiem ga'hlen nyei loh nyei mienh hnamv zaaic. Yiem loh mienh haaix dauh gorngv ninh mbuo mv dorngc lorz Janx wuonx dorngc ninh mbuo hnangv. Mv baac mv deix orqc, yiem gu'nyuoz ceng Tin-Hungh. Ninh donv Ti^mo^tai orqc, ninh hnangv naaiv gorngv orqc, haaix dauh oix caux Giduc juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh, wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 12 yiemc gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo oix gan longx Tin-Hungh, m'daaih hnangv Baulo mbuox Ti^mo^tai nor, mbuo sienx Yesu mienh, gan longx Tin-Hungh mienh, wuov dauh zuqc mienh zoux doqc. Mienv longc mienh waaic mienh zoux doqc mbuo. Mienv longc hungh jaa waaic nyei zoux doqc mbuo. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic nyei hnangv nor, liuz nor bun mbuo mv namx hnyouv. Yesu ganh gorngv orqc, weic zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Mbuo muangx longx Yesu gorngv nyei waac oc. Yiem wuov Matv^tai Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, weic zoux ei Tin-Hungh nyei eix nyei mienh, zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh. Zuqc mienh zoux hoic mbuo weic mbuo gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo horpc zuqc maaih njien-youh. Baamh mienh hnamv zaaic oc, mienh zoux hoic mbuo nor mbuo haaix ziangh mv maaih njien-youh. Mv baac weic mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh, Mbuo maaih buonc caux Tin-Hungh siouc kouv weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Mbuo haih maaih njien-youh orqc, weic maaih Tin-Hungh gunv mbuo. Mbuo buatc cing nyei, mienh haih namx hnyouv weic zuqc mienh zoux doqc ninh mbuo. Da'yietv jiex nyungc naaic hnangv nor orqc. Mbuo taux naaic, mienh namx hnyouv naaic weic zuqc mienh zuqc mienh zoux doqc. Weic ninh mbuo sienx Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo sienx Yesu, maaih mienh zuqc zoux doqc ninh mbuo. Baulo gorngv mbuox wuov gitv mienh orqc, mbuo gan longx Tin-Hungh mienh ndongc haaix zuqc mienh zoux doqc. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo orqc, weic mbuo ei Tin-Hungh nyei eix zoux wuov deix, mbuo zuqc mienh zoux doqc. Se gorngv mbuo sienx Yesu orqc, ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei, mbuo sienx Yesu naaic mv jorm mv namx nyei, sienx deix mv sienx deix naaic, mbuo yangh haaix bung jauv duqv nyei orqc, kaex jienv i bung jauv mingh. Baamh gen nyei jauv caux tin-dorngh jauv mbuo kaex jienv mingh nor orqc, camv nyei baamh mienh mv zoux doqc mbuo. Mv baac se gorngv mbuo gengh gan longx Tin-Hungh nyei orqc, nor mv daan gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, hiuv duqv Tin-Hungh mienh maaih deix zungv corc zoux doqc mbuo fih hnangv nyei. Yiem naaiv lungh ndiev mbuo buatc orqc, yiem naaiv lungh ndiev zoqc deix camv deix sienx Yesu nyei mienh zuqc hungh jaa zoux doqc. Zoqc deix camv deix sienx Yesu mienh zuqc mienh zoux doqc. Zoqc deix camv deix sienx Yesu mienh zuqc mienv zoux hoic. Naaiv mengh baeqc nyei orqc, zoqc deix camv deix hnangv. Zuqc ga'nyiec nyei mienh hoic zungv yietc nyungc. Zuqc ga'nyiec dongh ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh gorngv hoic naaic yietc nyungc orqc. Mbuo daaih hiuv duqv gorngv naaic ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo haih bieqc hnyouv taux naaic nyei. Mv baac maaih deix zungv zuqc ganh nyei muoz-doic cien-ceqv, maaih deix zuqc ndaam mengh sienx Tin-Hungh mienh zoux doqc. M'deix naaic gauh aqc duqv hnamv orqc. Mv baac se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zoux kuv sic nyei mienh, mv dungx hnyouv namx taux mv deix sic. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux orqc, mbuo buatc taux mienh namx hnyouv weic zuqc mienh zuqc mienh zoux doqc weic ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Yiem Gaa^laa^tie Saengv nyei jiu-baang orqc, hnyouv namx weic ziex nyungc zoux bun ninh mbuo namx hnyouv. Maaih zunh jaav leiz nyei mienh taux ninh mbuo laangz daaih douc jaav leiz bun ninh mbuo faanh fei lunc, bun ninh mbuo jiu-baang maaih sic yiem ninh mbuo jiu-baang gu'nyuoz. Liuz mv daan hnangv orqc, jiu-baang mienh buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc naanc zingh. Maaih deix ninh mbuo namx hnyouv weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc naanc zingh. Sienx Yesu mienh yaac maaih nyungc baengc, sienx Yesu mienh maaih nyungc kouv naanc, ninh mbuo namx hnyouv hnangv nor. Zuqc mienh ging-borqc, zuqc ga'nyiec nyei mienh ging-borqc, zuqc hungh jaa ging-borqc, ninh mbuo yaac haih namx hnyouv ziex nyungc. Yiem Gaa^laa^tie Saengv nyei mienh orqc, weic ninh mbuo sienx Yesu yiem wuov norm saengv nyei ziangh hoc, mienh mangc mv faaux mueic ninh mbuo, zoux doqc ninh mbuo. Mv daan hnangv orqc, mienv hoic ninh mbuo. Camv nyei wuov gitv lungh ndiev naaic, ninh mbuo jiemc nyei sienx Tin-Hungh mienh, butv-zoih mienh mangc mv faaux mueic ninh mbuo. Mbuo buatc taux doic-doic gitv-gitv maaih hnangv nor nyei. Baulo cingx fiev fienx mingh yiem Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 7 yiemc mingh taux 10 yiemc, kuinx ninh mbuo zoux kuv sic, zoux longx nyei sic, zoux zuqc nyei sic yiem Ziouv nyei nza'hmien naaic, mv dungx namx hnyouv, mv dungx hnyouv namx, oix zuqc jorm hnyouv zoux kuv sic. Hnangv naaic kuv sic naaic haaix nyungc orqc? Kuv sic haih bun mv gaengh sienx nyei mienh haih buatc dongh ninh mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu mienh zoux kuv sic naaic, mv gaengh sienx Yesu mienh ninh mbuo buatc taux, o, mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor zoux. Mbuo zoux nyei naaic gauh nqaengc jiex, gauh mbui jiex mbuo douc nyei kuv fienx orqc. Weic naaic jienv nyei, weic lungh ndiev baamh mienh orqc, maaih ziex nyungc zoux bun ninh mbuo namx hnyouv. Mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc jaa jorm hnyouv yiem Ziouv, jaa jorm hnyouv zoux orqc, weic zuqc mbuo duqv zipv Ziouv nyei njoux en. Yiem mbuo ziangh caux mbuo zoux nyei sic mbuo zuqc biux mengh. Naaiv gengh jienv gorqv mbuo sienx Yesu mienh naaic hnangv nor nyei, yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo gengh zuqc gan longx Tin-Hungh, ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ziangh ei jienv Tin-Hungh mouz deic. Maaih mienh camv nyei orqc, ninh mbuo mv oix zoux kuv sic. Weic zuqc ninh mbuo oix zoux kuv sic yiem ninh mbuo maengc lorqc, mv baac ninh mbuo mv haih zoux kuv sic, weic zuqc ninh mbuo nyei sin mau haic, ninh mbuo mv haih zoux. Naaiv Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, ninh gorngv, oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, tov Tin-Hungh maiv dungx bun meih mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Meih mbuo nyei hnyouv oix zoux horpc, mv baac sin zaangc mau haic. Maaih mienh maaih hnyouv oix zoux kuv sic nyei. Ninh mbuo hnyouv hnamv oix zoux kuv sic nyei lorqc, mv baac ninh mbuo sin mau haic mv haih zoux. Ninh mbuo sin mau haic mv haih zoux orqc. Da'hnangv sai-gorx mbuo nor, ninh mbuo oix daux gaux nyei, mv baac oix njormh gormx fungc aqv. Ninh mv haih daux gaux, bueix njormh mingh. Yie sienx gorngv maaih ziex dauh naaic ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo oix zoux kuv sic nyei, ninh mbuo oix jorm hnyouv yiem Ziouv nyei orqc, mv baac ninh mbuo sin mau. Mv daaih orqc, hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei maengc naaic mbuo sin mau. Hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc taux sin mau naaic weic ziex nyungc nyei. Ging-Sou ninh gorngv hoqc linc sin zaangc tengx duqv naaiv seix zaangc nyei, mv baac hoqc linc gan longx naaic tengx duqv mbuo lingh wuonh nyei jauv. Mbuo buatc taux maaih mienh maaih ziex nyungc zorqv ninh mbuo, maaih ziex nyungc baeng ninh mbuo, zoux kuv sic, zoux horpc nyei sic, yiem orqv nyei lungh ndiev gengh, hnangv gorngv nor, mv zeiz hungh hec zoux. Ninh mbuo sin, ninh mbuo hnyouv oix zoux mv baac sin mau, sin maaih ziex nyungc baeng jienv, sin maaih ziex nyungc yuoqc jienv ninh mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Haiz gorngv nor, mbuo sin mau oc. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux maaih ziex nyungc doix-dekc jienv bun mbuo nyei sin mv oix henv oc. Naaiv camv nyei, yie buatc taux maaih maengc, maaih baengc yiem ninh mbuo maengc nyei mienh oc. Naaic zoux bun ninh mbuo i nyungc. Maaih baengc nyei mienh yiem ninh mbuo maengc naaic zoux bun ninh mbuo i nyungc, zoux bun ninh mbuo nyei lingh wuonh henv. Mv gunv gorngv ninh mbuo sin mau jienv njiec, ninh mbuo haih hnangv nor oc. Fai maaih baengc nyei mienh yiem ninh mbuo maengc naaic, ninh mbuo zoux bun ninh mbuo i nyungc mau, zoux bun ninh mbuo sin yaac mau, zoux bun ninh mbuo lingh wuonh yaac mau. Ninh mbuo naaic gaax Ziouv, zoux haaix nyungc yie butv mv deix baengc? Ninh mbuo mv naaic gaax Ziouv aac, yie butv mv deix baengc naaiv hnangv nor njaaux yie hnangv nor nitv fatv meih, njaaux yie hnangv nor buatc tin-dorngh nyei jauv. Ninh mbuo naaic dorngc mingh oc, ninh mbuo mv buatc dorngc. So mbuo buatc nyei oc, maaih mienh ninh mbuo hnyouv namx taux zoux kuv sic naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo mv maaih hnyouv. Ninh mbuo maaih hnyouv nyei mv baac ninh mbuo sin mau haic. Ninh mbuo mau haic yiem ninh mbuo maengc hnangv nor. Liuz nor sienx Yesu mienh maaih camv nyei namx hnyouv mv zoux kuv sic, weic buatc mienh waaic mienh yiem seix zaangc duqv longx. Ninh mbuo zoux longx mv baac buangh zuqc kouv naanc. Mv baac buatc mienh zoux waaic nyei mienh duqv longx nyei, ninh mbuo ziouc namx hnyouv yiem Ziouv, namx hnyouv zoux kuv sic. Maaih mienh ninh mbuo mv hnangv nor laengz cuotv daaih oc. Ih jaax hnoi ninh mbuo mv oix laengz cuotv daaih, mv baac yiem naaiv Ging-Sou maaih i laanh mienh laengz cuotv daaih. Maaih laanh mienh ninh mbuo heuc Aa^sapc. Ninh fiev nzung nyei mienh. Aa^sapc fiev nzung yiem Singx Nzung Sou 73 zaang da'yietv yiemc taux da'juov yiemc ninh gorngv, ninh hnangv nor gorngv oc, ninh laengz cuotv daaih. Ninh gorngv, Tin-Hungh za'gengh longx haic bun I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh za'gengh longx haic bun mbuo Iu-Mienh. Ninh zoux longx bun maaih hnyouv cing-nzengc nyei mienh. Tin-Hungh zoux longx bun maaih hnyouv maaih cing-nzengc nyei mienh. Da'nyeic yiemc ninh gorngv, mv baac yie ganh aeqv, yie nyei zaux aav lamh ndiqv zuqc ndorpc. Yie nyei zaux caaiv ga'deix piatv, weic zuqc yie buatc orqv mienh duqv longx wuov zanc, yie ziouc mueic jieqv zoux maux nyei mienh. Ninh mbuo daic nyei ziangh hoc maiv zuqc diev mun, ninh mbuo nyei sin yaac wangc siangx nyei henv. Ninh mbuo maiv zuqc siouc kouv hnangv nyiec nyei mienh, yaac maiv hnangv nyiec nyei mienh zuqc zeqc naanc. Weic naaiv ninh mbuo zoux maux nyei jauv beiv jiem-limc dangh jienv jaang, zoux doqc nyei sic buang jienv ninh mbuo hnangv zuqv lui nor. Ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc, kungx zoux waaic nyei sic hnangv. Ninh mbuo nyei hnyouv hnamv cuotv orqv nyei za'eix camv haic. Ninh mbuo jatv mienh gorngv doqc ki mienh. Ninh mbuo ceng-hlo gorngv oix zeix mienh. Ninh mbuo nyei nzuih gorngv doqc yiem gu'nguaaic lungh nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei mbietc zoux maux gorngv doqc lungh ndiev nyei mienh. Aa^sapc ninh gorngv oc, ninh namx hnyouv yiem Tin-Hungh. Ninh namx hnyouv zoux kuv sic, weic zuqc ninh buatc zoux waaic nyei mienh duqv longx. Liuz ninh jiez gorn ninh mueic jieqv zoux waaic nyei mienh. Ninh gorngv taux zoux waaic nyei mienh oc, buatc ninh mbuo duqv longx nyei. Ninh mbuo mv buatc ninh mbuo ndiqv zuqc ndorpc haaix nyungc, buatc ninh mbuo mv zaux caaiv zuqc haaix nyungc piatv, ninh mbuo mv zuqc buangh zuqc haaix nyungc sic. Buatc ninh mbuo haaix nyungc baac ninh mbuo buatc zoux bun ninh mueic jieqv ninh mbuo. Buatc ninh mbuo daic, buatc hungh hec nyei daic, mv buatc ninh mbuo butv baengc, buatc ninh mbuo wangc siangx nyei, buatc ninh mbuo mv zuqc kouv yiem naaiv seix zaangc. Mv baac maaih ziepc lengh yiemc doqc jienv mingh nor, ndaauv ga'yie mv doqc. Ninh gorngv ninh buatc hnangv nor, buatc hnangv nor, buatc hnangv nor, zoux bun ninh hnyouv mueic jieqv, zoux bun ninh hnyouv namx yiem Tin-Hungh, zoux bun ninh hnyouv leih go Tin-Hungh. Zuov taux ninh mingh zaangc Tin-Hungh, zuov taux ninh bieqc zaangc Tin-Hungh nyei dorngx, ninh se daaih hiuv duqv gorngv zoux orqv nyei mienh nyei setv mueiz dorngx naaic yiem haaix. Liuz gan Tin-Hungh nyei mienh nyei setv mueiz dorngx yiem haaix, ziouc bun ninh jorm hnyouv jiex daaih, bun ninh mv mueic jieqv orqv nyei mienh. Ninh hnangv nor gorngv oc. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, zuov taux meih hiuv duqv gorngv orqv nyei mienh nyei setv mueiz dorngx, kuv mienh nyei setv mueiz dorngx hnangv Singx Nzung Sou da'yietv zaang nor, ninh nor mbuo mv haih jorm hnyouv yiem Ziouv. Gorngv taux naaiv Ndaawitv Hungh oc, ninh hnangv nor gorngv. Ndaawitv Hungh gorngv yiem Singx Nzung Sou 37 zaang da'yietv yiemc taux da'hmz yiemc gorngv, maiv dungx weic zoux orqv nyei mienh guaax hnyouv, yaac maiv dungx mueic jieqv zoux dorngc nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo se hnangv miev nor siepv-siepv nyei nyaux mingh, yaac hnangv miev nor nqaai nzengc. Oix zuqc kaux Ziouv yaac zoux kuv sic. Oix zuqc kaux Ziouv yaac zoux kuv sic, meih ziouc duqv baengh orn nyei yiem naaiv norm deic-bung. Oix zuqc a'hneiv lorz Ziouv nyei orn-lorqc, ninh ziouc ziux meih nyei hnyouv oix nyei ceix bun meih. Oix zuqc zorqv meih nyei jauv fungx bun Ziouv yaac kaux ninh, ninh ziouc tengx meih zoux ziangx. Ndaawitv Hungh oc, mv diuh nzung Ndaawitv Hungh, ninh fiev diuh nzung ninh zutv zunv daaih gorngv mengh nyei heuc mbuo mv dungx mueic jieqv zoux orqv nyei mienh, mv dungx laaix ninh mbuo zoux bun mbuo hnyouv namx, fai ndortv hnyouv mv zoux kuv sic, mv gan longx Ziouv, mv jorm hnyouv yiem Ziouv, mv baac oix zuqc kaux Ziouv yaac zoux kuv sic. Orqv mienh oc, caux zoux kuv sic nyei mienh mv haih duqv fih hnangv, mv haih yiem fih hnangv nyei dorngx. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor bun mbuo mangc taux Ndaawitv Hungh ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv oix zuqc kaux Ziouv yaac zoux kuv sic. Singx Nzung Sou 37 zaang da'3 yiemc. Meih ziouc duqv baengh orn nyei yiem naaiv norm deic-bung. Mv daaih gorngv yiem norm deic-bung hnangv oc, yiem tin-dorngh. Ninh gorngv eix leiz bun mbuo mangc taux naaic jienv gorngv hnangv nor, mv dungx weic minc zinh nyei mbuo bieqc hnyouv dorngc. Maaih mienh camv nyei oc, sienx Yesu mienh camv nyei namx hnyouv, mv zoux kuv sic, namx hnyouv yiem Ziouv weic zuqc buatc waaic nyei mienh yiem naaiv seix zaangc duqv longx. Ninh mbuo zoux longx mv baac buangh zuqc kouv naanc, liuz hnangv Aa^sapc, hnangv Ndaawitv Hungh nor. Mv baac Aa^sapc ninh bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv, ninh zieqv duqv mi'aqv. Ndaawitv Hungh oc, David Hungh ninh gorngv oc, oix zuqc kaux Ziouv yaac zoux kuv sic. Kuv sic aengx dangh mbuo mangc longx haaix nyungc mbuo hiuv duqv oc. Maaih mienh namx hnyouv zoux, mv zoux kuv sic. Maaih mienh namx hnyouv taux zoux kuv sic nyei jauv weic ninh mbuo zoux weic mienh. Weic ninh mbuo zoux weic mienh oc, mbuo oix zuqc jangx jienv, mbuo zoux nyei naaic se zoux weic Ziouv. Se gorngv yiem mbuo nyei maengc mbuo zoux kuv sic, zoux longx nyei sic weic mienh nor, zaih dangh nziouv zanc mbuo namx hnyouv aqv. Mv zeiz zoux weic Ziouv nyei mienh nor, mbuo buatc taux oc, mbuo douh duqv mengh fai douh duqv mienh taaih fai oc, zaih dangh nziouv zanc mienh mv taaih mienh mv ceng oc, ninh mbuo namx hnyouv, ndortv hnyouv, tuix bouc. Meih jangx duqv Baulo kuinx nyei waac ninh gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx tuix bouc. Oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo weic Ziouv zoux nyei gong maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 58 yiemc, nyungc-nyungc mbuo zoux weic Ziouv naaic, mbuo mv ndortv, maiv lamh longc nyei. Yietc zaanv wuom weic Ziouv nyei mbuox bun mienh, mbuo zungv mv ndortv zingh nyeic. Se gorngv mbuo zoux weic Ziouv nor, mienh ceng fai mienh buatc fai mienh a'hneiv fai naaic mv jienv bun mbuo. Mv baac se gorngv mbuo zoux weic mienh nor, mienh mv buatc, mienh mv ceng, mienh mv taaih, mienh mv a'hneiv nor, zoux douc mbuo namx hnyouv mi'aqv. Weic naaiv fih hnangv nyei oc, daaih nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, mbuo zuqc zoux weic Ziouv hnangv dorh nzung oc. Mbuo zuqc baaux ceng Tin-Hungh. Mbuo zuqc dorh weic dorh jiu-baang mienh ceng Ziouv. Hnangv nor nor, mv gunv mbuo ganh nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc, mv baac mbuo yaac mv namx hnyouv. Mv zeiz nor zoux douc nor mbuo ndortv hnyouv. Naaiv jienv gorqv mbuo zuqc jangx jienv, mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei gong naaic, se gorngv mbuo zoux weic Ziouv naaic, maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Maaih eix leiz gorngv nyungc-nyungc maaih lamh longc weic Ziouv. Mbuo mv duqv zoux weic mienh. Se gorngv mbuo zoux weic mienh nor, mienh mv buatc taux mbuo zoux nyei nor, mbuo namx hnyouv taux kuv sic jauv. Nqa'haav laai nyungc oc, maaih mienh namx hnyouv zoux kuv sic weic ninh mbuo mv bangc kaux Singx Lingh zoux nyei gong. Mienh namx hnyouv naaic, mbuo buatc mienh namx hnyouv taux zoux kuv sic jauv, mienh namx hnyouv taux Tin-Hungh naaic, weic zuqc ninh mv bangc kaux Singx Lingh zoux nyei gong. Kungx Singx Lingh hnangv haih bun mbuo ziangh Singx Lingh nyei biouv. Singx Lingh nyei biouv naaic, yietc nyungc biouv naaic benx kuv sic nyei jauv. Se gorngv mbuo mv haih zoux kuv sic, mbuo namx hnyouv taux kuv sic weic zuqc mbuo mv bangc kaux Singx Lingh. Hnangv yie gorngv nor, Baulo gorngv mbuox Gaa^laa^tie Saengv nyei mienh, ninh hnangv naaiv gorngv, mv baac Singx Lingh bun nyei se, Singx Lingh ziangh nyei biouv se hnangv nor, bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh. Ging-Sou gorngv oc, mbuo mienh nyei Ging-Sou hnangv nor gorngv maaih hnyouv hnamv mienh, mv baac ei Ging-Sou nor, Ging-Sou gorngv maaih hnamv. Mv zeiz gorngv maaih hnyouv hnamv mienh hnangv, maaih hnamv. Singx Lingh ziangh nyei biouv naaic maaih hnamv, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv jauv leiz-latc maiv haangh. Za'gengh zoux Giduc Yesu nyei mienh wuov deix zorqv ninh mbuo ganh nyei baamh mienh nyei eix, dongh ninh mbuo nyei hnyouv oix zoux caux hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv ding liuz ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 22 mingh taux 24 oc. Se gorngv mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo sienx kaux Yesu mienh, mbuo ziangh jienv Ziouv nyei mienh, mbuo ziouc ziangh hnangv Yesu gorngv nor, mbuo ziangh jienv yie, mbuo ziouc ziangh biouv gitv. Mbuo jangx duqv saah? Yesu gorngv oc, ninh se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Se gorngv mbuo ziangh jienv ninh, mbuo ziouc ziangh biouv gitv. Se gorngv mbuo mv ziangh jienv ninh, mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Se gorngv mbuo mv ziangh jienv ninh, ninh pitv guangc mingh, dorh mingh buov mingh. Mbuo buatc Yo^han Sou 15 zaang da'1 yiemc taux da'8 yiemc. Hnangv naaic nor, mbuo sienx Yesu mienh, maaih mienh ninh mbuo namx hnyouv zoux kuv sic jauv, namx hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo mv bangc kaux Singx Lingh zoux nyei gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo mv bun Singx Lingh ziangh nyei biouv. Singx Lingh ziangh nyei biouv yietc nyungc naaic, zoux longx nyei sic fai zoux kuv sic. Mbuo buatc Singx Lingh ziangh nyei biouv naaic maaih hnamv, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Mv deix zungv naaiv Singx Lingh ziangh oc, maaih nduoh nyungc biouv naaiv Singx Lingh ziangh nyei biouv. Maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv, mv deix nduoh nyungc biouv nor, bun mbuo ndongc haaix zungv zoux kuv sic. Ndongc haaix zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc oc. Maaih mv deix ziangh mv deix biouv nor, se gorngv mbuo maaih hnamv oc, mbuo maaih hnamv, mv daan hnangv, mbuo maaih njien-youh yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih baengh orn, mbuo maaih noic, mbuo maaih korv-lienh mienh, maaih zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, maaih hnyouv suonc, maaih haih gunv duqv ganh, ndongc haaix baac mbuo zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih maaih mv deix Singx Lingh biouv liuz mbuo mv zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc. Da'nyeic nyungc bun mbuo mangc oc, taux gorngv sienx Yesu mienh, a'jang mbuo buatc taux gorngv zoux haaix nyungc mienh hnyouv namx. Yiem naaiv borqv jienv mingh mbuo mangc gaax, sienx Yesu mienh oix zuqc hnangv haaix nor jorm hnyouv zoux kuv sic. Mbuo buatc weic ziex diuc mienh hnyouv namx oc. Liuz nor, jienv nyei ih hnoi mbuo mangc taux sienx Yesu mienh oix zuqc jorm hnyouv zoux kuv sic. Gaa^laa^tie Sou da'6 zaang da'9 yiemc gorngv, zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx. Se gorngv mbuo maiv tuix nor, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-seng. Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'3 zaang 13 yiemc gorngv, gorx-youz aac, meih mbuo zoux kuv sic maiv dungx namx hnyouv. Maiv dungx, maiv dungx, maiv dungx wuov joux waac oc. Maiv dungx naaic joux waac naaic, yiem Janx-Gikc waac naaic maaih eix leiz benx hatc nyei waac. Naaiv mv zeiz gorngv meih oix fai mv oix duqv nyei, naaic meih gengh mv dungx nyei hnangv nor eix leiz naaic, meih mv haih nyei, meih mv dungx namx hnyouv, mv dungx hnyouv namx. Baulo hatc taux Gaa^laa^tie Saengv nyei jiu-baang, weic haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo maaih ziex nyungc daaih nyauv ninh mbuo, ziex nyungc zorv ninh mbuo. Mv dungx bun ninh mbuo hnyouv namx, mv dungx kouv, mv dungx ndortv hnyouv, mv dungx zoux tuix bouc nyei jauv, oix zuqc gunv jienv zoux kuv sic mingh wuov douc, oix zuqc zoux longx nyei sic, oix zuqc zoux horpc Ziouv nyei hnyouv nyei sic. Buatc mienh camv zoux waaic, zoux kuv sic nyei mienh haih namx hnyouv. Se gorngv mbuo yiem mbuo nyei deic-bung oc, mbuo gengh oix zuqc faix fim nyei. Mv zeiz nor mbuo buatc oc, horpc zuqc zoux longx nyei sic mbuo mv zoux. Buatc mienh camv zoux waaic, zoux kuv sic nyei mienh laaic duqv gorngv ninh mbuo zoux longx nyei sic naaic maiv lamh longc, mv maaih mueiz, ninh mbuo haih tuix bouc, ninh mbuo haih namx hnyouv daaih tuix bouc. Liuz weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc zoux baeng naaiv naaic, mv joux waac naaiv zoux baeng nyei mienh. Ging-Sou naaic dorh zoux baeng mienh oc, hnangv mborqv jaax nor nyei. Mbuo buatc ih zanc oc, Soviet nyei Janx caux jienv wuov Ukraine Janx mborqv jaax oc. Liuz ih zanc ninh mbuo gorngv, o, Ukraine Janx deic-bung faix gorngv baac zunc jienv ninh mbuo deic-bung mingh. Soviet nyei Janx oc, ninh mbuo biaux jienv mingh, ninh mbuo guangc jienv ninh mbuo yunh, guangc jienv ninh mbuo congx, guangc jienv ninh mbuo nyei mborqv jaax jaa-sic, guangc jienv ga'naaiv biaux nzengc mingh. Ging-Sou dorh joux waac daaih hnangv nor gorngv oc, mborqv jaax kouv deix liuz guangc jienv biaux, mborqv jaax kouv deix mangc daaih haih suei nyei guangc jienv biaux, liemh congx zungv dorh tiux biaux. Ninh gorngv biaux bieqc wuov Ukraine nyei Janx mingh nimc ninh mbuo lui zuqv jienv, liuz biaux bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv naaic ninh mbuo benx wuov Soviet nyei Janx. Ninh mbuo suei, ninh mbuo guangc, mv mborqv jaax liuz haih piatv ziangh hoc, dongh ninh mbuo mv daan hnangv liuz biaux nor kungx hec bun wuov deix buonv ninh mbuo oc. Ging-Sou heuc mbuo hnangv nor nyei, heuc mbuo mv dungx hnangv nor zoux. Heuc mbuo mv dungx hnangv mborqv jaax mienh nor, guangc jienv ndaamv-jauv ndaamv-jungv mborqv jaax coc mbuo suei mi'aqv. Zoux kuv sic mv dungx namx hnyouv. Mbuo zoux jienv kuv sic nyei ziangh hoc naaic, mv dungx weic haaix nyungc daaih bun mbuo zanc liemh zeih zoux hnyouv namx guangc nzengc. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo jorm hnyouv gorx yiem Ziouv, yiem ninh mbuo nyei maengc. Liemh zeih maaih nyungc, mv gunv haaix nyungc baac mbuo ganh saauv, mbuo ganh funx, mbuo ganh mangc gaax duqv mi'aqv oc. Liemh zeih maaih nyungc cuotv daaih ninh mbuo zanc naaic ndaamv-jauv ndaamv-jungv guangc jienv Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh mi'aqv. Mv dungx piatv qangx zoux kuv sic, mv dungx guangc ziangh hoc, dongh Tin-Hungh corc bun mbuo maaih qangx nyei ziangh hoc weic Ziouv. Hnangv yie gorngv nor, Yie fiev diuh diuh nzung daaih saauv ganh nyei hnoi-nyieqc nor, yie mbuo mv gaengh hoqc. Mv diuh nzung nor lengc jeiv fiev taux yie ganh nyei zingh ginx yietc nyungc, dorh Ging-Sou daaih gorngv taux oc. Mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei haaix zanc. Ging-Sou ninh gorngv tov Ziouv njaaux yie mbuo saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, bun yie mbuo maaih cong-mengh haih gan duqv horpc Tin-Hungh. Mbuo laaic duqv mbuo haih, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ziangh duqv 20 hnyangx nor, mbuo zoux mbuo nyei maengc ganh nyungc nyei. Mv baac yie mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Hnangv nor yie gengh zuqc faix fim yie hnangv nor ziangh. Yie mv hiuv duqv gorngv maaih mbu'ziex nzunc yie haih yiem naaiv douc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor nzunc nzunc yie maaih qangx nyei oc, yie zuqc gengh douc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo gorngv naaiv Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo hnangv nor ziangh, bun yie mv piatv qangx, bun yie mv piatv ziangh hoc zoux kuv sic, biux mengh taux gorngv mbuo duqv zipv kuv fienx nyei mienh. Zoux kuv sic mienh hnangv nor. Yiem Matv^taai Sou 5 zaang 16 yiemc gorngv, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei Zaangc Diex. Hnangv jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux nor, mbuo zuqc zoux njang yiem hmuangx nyei lungh ndiev. Mbuo zuqc zoux kuv sic bun mienh taaih mbuo Zaangc Diex. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo gengh zuqc zoux kuv sic bun mienh taaih Zaangc Diex. Mienh hnangv nor ceng mbuo Tin-Hungh weic zuqc mbuo buatc mbuo zoux nyei sic, mv zeiz mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo haih zoux kuv sic yiem mbuo nyei biauv. Mbuo haih zoux kuv sic yiem mbuo nyei jiu-baang. Mbuo haih zoux kuv sic yiem mbuo zoux gong nyei dorngx. Mbuo haih zoux kuv sic yiem mbuo nyei laangz zong nyei dorngx. Mbuo haih zoux kuv sic yiem mbuo nyei deic-bung, yiem norm-norm dorngx mbuo haih zoux kuv sic nyei. Sienx Yesu mienh hnangv yie gorngv nor, mbuo zoux kuv sic naaic mienh mangc duqv buatc nyei. Zoux orqv sic mienh yaac mangc duqv buatc nyei. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh, bun mienh taaih tin-dorngh Diex oix zuqc zoux kuv sic. Naaic gaax ganh oc. Mv sienx Yesu mienh, naaiv mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mv sienx Yesu mienh, mv sienx Yesu mienh buatc mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo taaih Zaangc Diex nyei fai ninh mbuo daanh mbuo nyei Zaangc Diex? Ninh mbuo gorngv, O, mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, mbuo biauv zong hnangv nor, mbuo i hmuangv hnangv nor, mbuo hnangv nor mingh buoqc zaangc dongh norm hnoi naaiv, mbuo zoux nyei sic hnangv nor zoux. Ninh mbuo leiz nor gorngv, O, Tin-Hungh mienh gengh hnangv nor. Ninh mbuo taaih mbuo Zaangc Diex fai ninh mbuo daanh mbuo nyei Zaangc Diex? Gorngv, O, sienx Tin-Hungh mienh daaih caux yie mbuo fih hnangv nyei, maaih deix corc gauh ginx biv yie mbuo nor. Ninh mbuo hnangv nor daanh fai oc? Mbuo zuqc kauv mbuo ganh mangc gaax. Naaiv zingh ginx se daaih jienv aqv. Mbuo sienx Yesu mienh zingh ginx, se gorngv mbuo mouz laanh mienh, mouz buonc mienh yiem mbuo jiu-baang oc, mbuo ei jienv Ging-Sou zoux, ei jienv Ging-Sou ziangh. Ga'nyiec nyei mienh aah, mingh taux ndaauv baac hnangv Baulo gorngv nor, ninh mingh taux ndaauv baac haiz mienh gorngv taux Lomaa saengv nyei jiu-baang weic ninh mbuo gan longx Tin-Hungh. E^fe^so saengv jiu-baang weic zuqc ninh mbuo hnamv Tin-Hungh. Zuqc hnangv nor oc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic, mbuo yiem hnyouv namx nyei lungh ndiev, mbuo sienx Yesu nyei mienh oix zuqc jorm hnyouv zoux kuv sic. Gaa^laa^tie Sou ninh gorngv jienv mbuo mengh nyei oc, zoux kuv sic mv dungx namx hnyouv. Se gorngv mbuo mv tuix nor, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-seng. Ging-Sou ninh gorngv, Baulo ninh gorngv, haaix dauh zuangx zoqc siou zoqc, zuangx camv siou camv. Mv zuangx nyei mienh fai haih duqv siou oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Zuangx zoqc nyei mienh fai haih duqv siou camv. Yiem mbuo buatc taux yie, yie mv mborqv jiex mbiauh nyei mienh. Yie mv zoux jiex ndeic nyei mienh. Yie mv zuangx jiex mbiauh, yie mv mborqv jiex mbiauh, yie mv zoux jiex ndeic nyei mienh. Mv baac ih zanc yiem ganh norm deic-bung nyei mienh ninh mbuo siou mbiauh nyei ziangh hoc fai ninh mbuo kov siou ziangx mbiauh liuz, yie buatc ninh mbuo zoux nyungc zeiv, yie buatc zinh ndaangc mbuo gox mbaan oc. Mv baac yie hiuv duqv gorngv lueic mv zuangx mbiauh nyei mienh, taux zuangx ziangh hoc nyei mienh lueic mv mingh bungx wuom daaih ziemx, lueic mv mingh cepv, lueic mv mingh yaang, lueic mv mingh zuangx oc. Taux siou ziangh hoc naaic ninh mbuo mv haih duqv siou. Yie hiuv duqv naaic nyei oc. Yie mv zoux jiex ndeic mienh, mv baac yie hiuv duqv naaic nyei. Yiem mbuo nyei maengc oc, yietc norm buoqc zaangc, yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo hnamv longx deix oc, yietc norm buoqc zaangc maaih 7 hnoi. 7 hnoi naaic maaih 168 norm ziangh hoc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, yietc norm buoqc zaangc naaic maaih 7 hnoi, 7 hnoi maaih 168 norm ziangh hoc. Mbuo mv haih oc, yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo mv haih longc yietc norm ziangh hoc daaih naaiv oc, longc yietc norm ziangh hoc daaih naaiv lorz Tin-Hungh, oix siou camv nyei nyei. Mbuo oix siou camv gorngv mv baac mbuo longc yietc norm ziangh hoc daaih naaiv muangx doz liuz dongh naaic gaux mi'aqv. Yie gorngv nyei eix leiz se yie oix kuinx mbuo, Mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc oix zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh, oix zuqc caux Tin-Hungh jiu tong, oix zuqc daux gaux caux Ziouv gorngv waac, oix zuqc hoqc, oix zuqc doqc, oix zuqc muangx Ging-Sou, Ziouv nyei waac yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc dongh wuov deix 167 norm ziangh hoc nyei ziangh hoc. Dongh mbuo maaih yietc norm ziangh hoc mbuo gapv zunv yiem naaiv ziangh hoc naaic, mbuo yaac duqv haiz taux hnangv nor. Oix zuqc daux gaux caux Ziouv gorngv waac, oix zuqc hoqc, mv daaih gorngv doqc, oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, Ging-Sou dongh mbuo haiz nyei. Mbuo mv haih daaih naaiv zoux leiz nyei. Naaiv yie gorngv daaih naaic weic zuqc yie cau fiem gauh taux mbuo, yie hnamv gorngv mbuo oc, zaih mbuox mbuo, mbuo mv haih daaih naaiv zoux leiz liuz goiv zueiz jienv naaiv zoux leiz, zungv maaih deix zungv bieqc norm-norm cueiv norm-norm fai oc, doz naaic hnangv nor. Liemh mbuo gorngv mbuo zoux leiz leiz liemh mbuo haih ziangh dongh bun horpc Ziouv za'eix, ziangh dongh mv namx hnyouv naaic mbuo mv haih oc. Yiem mbuo ganh gorqv-zeic maengc naaic mbuo gengh zuqc zanc-zanc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, mv dingh liouh nyei daux gaux. Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo oc, mbuo zuqc nyei lorz hnamv Ziouv nyei waac, oix zuqc lorz Ziouv nyei waac. Naaiv mv maaih leiz gorngv mbuo mv maaih qangx zoux gong lorqc. Mbuo zoux jienv gong nyei ziangh hoc mv baac mbuo nyei hnyouv hnamv taux Tin-Hungh nyei en-zingh. Yie maaih buoz zoux, laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih buoz. Yie gorngv mbuox mbuo oc, yie maaih zaux nyei zinh ndaangc yie laengz zingh yie maaih zaux weic zuqc nyei zaux mun daaih. Yie laengz zingh Tin-Hungh bun zinh nyaanh daaih yie maaiz duqv heh oc. Mv baac yie la'kuqv mingh mv laengz zingh Tin-Hungh bun yie haih daqc heh. Liuz mv deix caamx oc, duqv 3 hlaax nyieqc zaux nqo mun daaih mv haih daqc heh liuz gorqv-fiqv gorqv heh. Buatc nyei heh cuotv gaengh ndaangc, buatc nyei heh haiz oix daqc gorngv mv fungc aqv. Liuz huo yaac haiz mun nyei, huo yaac mun nyei, haaix zanc hnamv jienv seix mun, ndie-sai gorngv mv duqv daqc, daqc naaiv deix corc zuqc meih zaux nqo naaic mun. Yie mangc mv duqv gorngv nyei zaux nqo longx weic zuqc yie oix hiuv duqv taux juangv nyei ziangh hoc oc, yie oix daqc maatc, yie oix daqc heh jorqc. Yie mv oix daqc heh mba'ndaetv oc. Daqc jienv heh mba'ndaetv naaic meih cunx jienv naaic, meih yangh jauv naaic meih zuqc hatv jienv meih zaux mingh naaic, hatv jienv naaic kouv haic. Daqc jienv heh jorqc naaic meih cau jienv meih zaux mingh, meih mv zuqc hatv haaix. Yie la'kuqv taux Tin-Hungh en zingh bun mbuo haih daqc heh jorqc, haih daqc maatc. Yie gorngv nyei eix leiz yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, mbuo mv daan gorngv hiuv duqv taux hnangv, mbuo gengh zuqc ei jienv zoux. Mv zeiz sienx Tin-Hungh. Yie gorngv naaiv, mbuo sienx Yesu mienh aah, longx nyei sic fai kuv nyei sic dongh Tin-Hungh gorngv jienv yiem Ging-Sou naaic, mbuo zuqc ei jienv zoux. Naaiv hnangv nor nyei, haaix nyungc benx kuv sic? Kuv sic naaic haaix nyungc Ging-Sou gorngv dongh longx nyei sic, mbuo zuqc ei jienv zoux. Yie mv zeiz gorngv sienx Tin-Hungh mienh hnangv loz-hnoi mienh gorngv nor. Loz-hnoi mienh gorngv oc, hnangv jiex nqaiv nor, hnangv jiex nqaiv jorm nor oc. Loz-hnoi mienh hnangv nor, maaih deix mienh sienx Yesu mienh hnangv jiex nqaiv jorm nor. Loz-hnoi mienh gorngv jiex nqaiv jorm buo ndorm nor, yie hnamv zaqc jiex nqaiv hnangv nor jorm duqv buo ndorm oc. Buatc bungx cuotv ndau haaix dangh buatc namx mi'aqv, buatc nui-nui cuotv daaih dangh namx mi'aqv. Jorm buo ndorm. Zien nor, jiex nqaiv naaic mv haih jorm buo ndorm, jorm dangh hnangv. Maaih deix sienx Yesu mienh aeqv, ninh mbuo hnangv nor oc. Sienx Yesu daaih jorm buo ndorm yaac mv maaih. Yiem mbuo naaiv mbuo ganh buatc nyei oc. Mv maaih sic nor, ninh mbuo daaih mv lorz Tin-Hungh. Ninh mbuo hnangv zinh ndaangc zaangc zienh nor, maaih sic nor sai lorz Tin-Hungh hnangv. Ninh mbuo laaic duqv Tin-Hungh naaic, ninh mbuo haih nduov duqv nyei nyungc aqv. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo naaic zuqc jorm hnyouv zanc-zanc yiem Tin-Hungh, mv zeiz hnangv jiex nqaiv jorm buo ndorm nor. Liuz gorngv mbuox mbuo, sienx Yesu mienh mbuo zuqc zanc-zanc bangc Singx Lingh longc Ziouv nyei waac bun mbuo nyei hnyouv jorm zoux kuv sic, ei Ziouv nyei za'eix. Naaiv hnangv nor, sorng mbuo mv bangc kaux Singx Lingh nor, gengh hnangv jiex nqaiv nor jorm buo ndorm. Mv baac nyungc mbuoqc horngh nyei jiex nqaiv haih jorm duqv ndaic buo ndorm oc. Yie buatc nyei jiex nqaiv nor nduqc dangh hnangv. Mv baac mbuo maaih deix oc zungv hnangv nor. Sienx Yesu naaic gengh jienv gorx naaiv hnangv nor nyei, hnangv nor haih jorm hnangv nor oc. Hnangv nor zanc-zanc jorm jienv oc, weic mbuo maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih zoux kuv sic weic Ziouv. Baulo ninh tengx Ko^lo^si saengv jiu-baang daux gaux. Ih hnoi yie oix tengx mbuo jiu-baang mienh daux gaux, bun mbuo mangc taux gorngv mbuo haih jorm hnyouv zoux kuv sic naaic, mbuo zuqc zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo haih zoux nyungc-nyungc kuv sic naaic, yiem Ko^lo^si Sou 1 zaang 9 yiemc mingh taux 12 yiemc, Baulo ninh hnangv naaiv daux gaux weic norm saengv nyei jiu-baang. Weic naaiv, Baulo ninh gorngv weic naaiv, yiem yie haiz liuz meih mbuo nyei jauv-louc wuov hnoi, yie mbuo maiv dingh liouh nyei weic meih mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh bun meih mbuo maaih yiem Singx Lingh daaih nyei cong-mengh, haih zoux maaih heuc zoih hiuv duqv nzengc Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo daux gaux weic mienh naaic, daux gaux da'yietv nyungc bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, haih hnamv Tin-Hungh, haih eix Tin-Hungh, haih maaih heuc zoih haih hiuv nzengc Tin-Hungh. Da'10 yiemc gorngv, meih mbuo yiem seix zaangc ziouc zoux puix Tin-Hungh. Daux gaux bun ninh mbuo haih zoux puix Tin-Hungh. Yiem zanc-zanc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv daan gorngv zoux puix Tin-Hungh, zoux horpc Tin-Hungh hnyouv. Ninh daux gaux hnangv haih zoux duqv nyungc-nyungc kuv sic. Baulo daux gaux weic ninh mbuo hnangv nor, Haih daux, haih zoux duqv nyungc kuv sic yaac yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh longc ninh nyei njang-laangc nyei qaqv bun meih mbuo yiem nyungc-nyungc sic maaih qaqv henv jiez daaih. Meih mbuo ziouc maaih noic diev duqv maanc sic maaih njien-youh nyei. Laengz zingh Zaangc Diex weic zuqc ninh bun mbuo puix duqv caux ninh nyei mienh maaih buonc yiem ninh nyei njang-laangc nyei guoqv. Mbuo sienx Yesu mienh nzuonx mingh mbuo mangc longx deix Ko^lo^si Sou da'yietv zaang da'juov mingh taux 12. Mbuo tengx mienh daux gaux nyei mienh mbuo buatc hnangv nor oc. Ninh daux gaux hnangv nor, bun Singx Lingh mienh haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh, haih buatc Tin-Hungh yiem hlang, buatc Tin-Hungh se cing-nzengc wuov dauh, bun ninh mbuo ganh haih zoux cing-nzengc zuangv Tin-Hungh, bun ninh mbuo yiem ninh mbuo seix zaangc, ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc zoux nyei sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, zanc-zanc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv daan hnangv oc, zanc-zanc haih zoux nyungc-nyungc kuv sic, bun ninh mbuo yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv Tin-Hungh nyei mienh zoux ei Tin-Hungh, zoux horpc nyei sic. Kuv sic naaic mv daan gorngv yiem mbuo zoux nyei hnangv, kuv sic naaic yiem mbuo ziangh nyei oc. Baulo nyei daux gaux waac naaic, oix ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh liuz, hnamv Tin-Hungh liuz, ei Tin-Hungh. Jiu-baang nyei mouz deic mbuo buatc oc. Ndorm-ndorm mbuo bieqc naaiv daaih mbuo oc, hiuv Tin-Hungh. Hiuv Tin-Hungh naaic longx jiex yiem maengc nyei mouz deic. Hnamv Tin-Hungh naaic longx jiex wuov diuh lingc, hlo jiex wuov diuh lingc. Liuz ei Tin-Hungh naaic, domh paaiv, Tin-Hungh paaiv mbuo ei jienv ninh lingc zoux. Naaic mbuo sienx Yesu mienh domh mouz deic, domh hnamv, domh paaiv dongh naaic oc. Mbuo bieqc taux naaiv naaic hnangv nor. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo, yiem seix zaangc zoux puix Ziouv, zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, zoux nyungc-nyungc kuv sic. Sienx Yesu mienh yiem seix zaangc zoux kuv sic mv dungx namx hnyouv. Se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh haih zoux kuv sic, haih ziangh Singx Lingh nyei biouv. Ziangh jienv Ziouv nyei mienh oc, ziangh biouv gitv oc. Yo^han Sou 15 zaang da'betv yiemc, Bide ninh gorngv, haih zoux kuv sic weic jaa hiuv Tin-Hungh camv faaux. Da'nyeic Bide Sou da'faam zaang 18 yiemc. Ih hnoi nyei nzutc nor waac ninh hnangv nor gorngv oc. Ziouv nyei waac hatc mbuo zoux kuv sic mv dungx namx hnyouv. Se gorngv mienh sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, zuangx nyim njiec daaih, njiec ndau siou daaih se bun mbuo zuqc daic. Mv baac mienh ei Singx Lingh zuangx, Singx Lingh ziouc bun ninh mbuo siou daaih nyei duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo haih zoux kuv sic mv namx hnyouv oc, weic zuqc mbuo ei Singx Lingh, ei Tin-Hungh nyei waac. Singx Lingh longc Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo. Camv nyei buatc mienh sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ging-Sou gorngv sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux zuqc daic. Maaih camv nyei zoux kuv sic mv liemh zeih duqv siou. Maaih deix gorngv, yie zoux kuv sic ndongc naaiv lauh mv buatc duqv siou oc. Maaih deix mbuo minc zinh mbuo mv duqv siou, mv baac zuov taux mbuo taux tin-dorngh mbuo sai duqv siou. Zingh nyeic naaic mv zeiz kungx hnamv taux minc zinh. Da'nyeic nyungc nzutc nor waac gorngv taux, yie oix dorh Ziouv nyei waac daaih orn caux nunz kuinx mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo zoux nyei kuv sic fai zoux orqv sic. Mv hiuv duqv mbuo zoux nyei. Mv dungx laaic duqv gorngv mbuo zoux kuv sic, mienh mv buatc, Tin-Hungh mv buatc, liemh mbuo namx hnyouv. Mv dungx laaic naaic. Tin-Hungh buatc nzengc nyungc-nyungc mbuo zoux nyei sic. Yaac mv dungx laaic gorngv mbuo zoux orqv sic mv maaih mienh buatc daaih, mv maaih dauh hiuv duqv. Tin-Hungh hiuv duqv nzengc mbuo zoux orqv nyei sic. Mbuo zuqc jangx jienv oc. Baulo ninh hnangv nor gorngv mbuox Ko^lin^to Saengv nyei jiu-baang, yie hnamv nyei gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc sienx wuonv. Mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Maiv dungx tuix. Oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong, zoux kuv sic, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo zoux weic zoux Ziouv nyei gong fai zoux weic Ziouv nyei gong naaic, maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Nyungc-nyungc maaih lamh longc nzengc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 58 yiemc. Haaix nyungc baac yietc zaanv wuom mbuo bun mienh mv baac weic Ziouv nyei mbuox mbuo zungv ndortv zingh nyeic. Mbuo bun yietc ndorn nyaanh weic Ziouv nyei mbuox mbuo mv ndortv zingh nyeic. Mbuo zoux nyei kuv sic naaic, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc nyei baac, se gorngv mbuo zoux weic Ziouv, nyungc-nyungc oc, mbuo buatc taux mbuo mv ndortv mbuo nyei zingh nyeic. Kuv sic fai longx nyei sic naaic mv haih njoux mbuo, mbuo jangx jienv naaic oc. Zoux kuv sic naaic mv haih njoux mbuo lorqc. Mv baac duqv njoux nyei mienh weic Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo, weic Yesu zoux nyei gong, weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo nyei mienh, sienx Yesu mienh, mbuo zuqc zoux kuv sic. Mbuo buatc taux baamh mienh mbuo haih sienx oc, mbuo buatc taux mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Mv baac duqv njoux nyei mienh mbuo zoux kuv sic. Sienx liuz Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc zoux nyungc-nyungc kuv sic, zoux longx nyei sic. Hnangv E^fe^so Sou 2 zaang 10 gorngv, se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic. Tin-Hungh nyei mauv naaic, mbuo yiem maengc nyei naaiv baamh gen naaiv bun mbuo zoux kuv sic nyei, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix mbuo zoux nyei kuv sic. Douc kuv fienx benx kuv sic. Mbuox mienh taux kuv fienx weic kuv sic. Zoux longx bun mienh weic kuv sic. Kuv sic naaic haaix nyungc dongh Tin-Hungh nyei waac gorngv zuqc wuov deix benx kuv sic, horpc wuov deix benx kuv sic, horpc Tin-Hungh nyei hnyouv benx kuv sic. Zoux kuv sic se zuangv Ziouv, zuotc Ziouv nyei nyungc zoux. Zoux kuv sic nyei mienh oc, mv daaih gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh. Weic naaiv oc, sorng mbuo zoux kuv sic mienh mv dungx namx hnyouv, mv dungx hnyouv namx, mv dungx ndortv hnyouv, jaa jorm hnyouv oc, yiem Ziouv, jaa jorm hnyouv zoux kuv sic yiem hnyouv namx nyei lungh ndiev. Yie mv zuqc gorngv mbuox mbuo, mbuo mangc lungh ndiev mienh, mbuo mangc cuotv daaih nyei sic, maaih mienh namx hnyouv gorx taux zoux kuv nyei sic. Weic naaic mbuo buatc mbuo nyei deic-bung mienh, waaic mienh cuotv daaih gormx mbuo nyei deic-bung mingh. Haaix zanc mbuo buatc taux fangx-nangh oc, mienh waaic mienh cuotv mingh luv mienh, cuotv mingh nimc ga'naaiv ziangh guanh ziangh guanh nyei zoux waaic sic. Zoux kuv sic nyei mienh mbuo buatc haaix zoqc, maaih deix ninh mbuo mv ziux cuotv oc, zoux kuv sic nyei jauv. Mv gunv gorngv hnangv haaix nor baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo Tin-Hungh zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih, weic yiem seix zaangc bun mbuo zoux kuv sic. Mbuo gengh zuqc zoux kuv sic, mv zeiz zuotc jienv baamh gen nyei mienh zoux waaic sic yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux, tov Tin-Hungh bun mbuo haih kauv mbuo ganh nyei maengc oc. Zaangc Diex Ziouv, tov Ziouv kauv yie mbuo nyei maengc. Hnangv Ndaawitv Hungh gorngv nor, Zaangc Diex, meih mangc taux yie mbuo mbungv-fim mbungv-daux, meih nyei waac naaic hnangv i maengx nzuqc laic nor. Zaangc Diex, meih hiuv duqv nzengc dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Zaangc Diex, mouz laanh mienh yiem naaiv zoqc deix camv deix buangh zuqc nyei nyungc sic nyei. Maaih deix ninh mbuo buangh zuqc sic, zoux bun ninh mbuo haih namx hnyouv. Mv baac Zaangc Diex, se gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh gunv jienv ninh mbuo nyei maengc, maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv, benx zoux kuv sic nyei yietc nyungc. Mv gunv gorngv ninh mbuo maengc buangh zuqc haaix nyungc, maaih haaix nyungc baengc yiem sin, maaih haaix nyungc hnyouv nyei baengc, maaih haaix nyungc lingh wuonh nyei baengc, maaih haaix nyungc daaih ging-borqc, maaih mienh ging-borqc, maaih mienv ging-borqc, maaih ziex nyungc hungh jaa hoic. Mv gunv gorngv maaih mienh mangc mv faaux mueic, jiemc kouv ga'naanh, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun Ziouv hnamv ninh mbuo. Hnangv Lomaa Sou 8 zaang gorngv jienv mengh nyei, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Ziouv hnamv ninh mbuo hiuv duqv naaic liuz, ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo oix ziangh zoux kuv sic, weic biux mengh gorngv ninh mbuo hiuv duqv Ziouv, biux mengh gorngv ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei njoux en, weic biux mengh Zaangc Diex ninh mbuo mv namx hnyouv yiem ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Yie mbuo laengz zingh Ziouv mv daan hnangv biux mengh gorngv ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc Zaangc Diex. Zanc-zanc yie mbuo maaih qangx nyei, zanc-zanc yie mbuo duqv qangx nyei, bun yie mbuo zoux kuv sic hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, lengc jeiv zoux kuv sic bun taux sienx Yesu nyei mienh. Zaangc Diex, yie mbuo yietc biauv mienh, sienx Yesu mienh benx biauv mienh, bun yie mbuo haih zoux kuv sic, laanh zoux kuv sic bun laanh. Se gorngv yie mbuo jiu-baang hnangv nor, yie mbuo haih lorz qangx lorz ziangh hoc daaih zoux kuv sic bun doic. Zaangc Diex, mv gunv mingh taux ndau mienh zungv haiz taux Ziouv nyei mengh, bun ninh mbuo haih taaih Zaangc Diex nyei mbuox. Weic yie mbuo zoux kuv sic bun mienh haih taaih Zaangc Diex, hnangv yie mbuo zoux njang nor. Zaangc Diex, meih nyei waac gorngv duqv mengh nyei. Weic naaiv Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh mouz laanh mienh, sienx Ziouv mienh, yiem norm jiu-baang mienh, bun ninh mbuo dingc hnyouv daaih, bun ninh mbuo ginv ih ndorm. Zaangc Diex, bun ninh mbuo gorngv yiem naaiv mingh ninh mbuo zoux kuv sic, ninh mbuo guangc nqoi waaic nyei sic, orqv nyei sic, weic ninh mbuo zoux daaih bun mienh taaih Zaangc Diex, bun ninh mbuo zoux daaih benx puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.